kana mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Nĩenda ũkũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala tweethĩwa twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende eĩthĩwa aitwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma atongoi ma Wiper kũweta nĩmeũthokya mbũmbano sya Azimio Ũkamba, ateo Raila awete ndakĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaweta kũkwata mashini sya kũtetheesya awau ma ũwau wa kanza. Ene nthĩ mbee wa 3,000 kuma Kĩsaũ Kĩteta kũtetheka na lĩu wa mũlyo kuma kwa mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto. Na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkwambĩĩa walany'o wa ũseũvya wa mbolea vaa Kenya nĩ kana kwaĩlya ũĩmi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyĩatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kĩuutani kya katatũ kya ũteti wa ũlei wikendi ĩĩ kĩelekela mũtaanĩ wa Kibera mũsyĩnĩ wa Ilovi nzikaĩonĩ sya kwĩkĩa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kĩthiminĩ kuma Kibra. Wikendi yũkĩte, ĩtalũ yĩĩ yĩthĩwa ĩyũngamĩla Mavoko kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na MCA wa Syokimau Mũlolongo, Daniel Mutinda Ndwĩki nĩwaweta kana mo ta ateti ma Wiper nĩmeũthokya ũmbano ũũ Mũlolongo ateo meenda ndongoi kana mũtongoi wa Azimio Raila Odinga atũmĩe ĩvuso yĩu kũtangaasĩa mbaĩ ya Mũkamba kana ũnyuvaninĩ ũkĩte ndakethĩwa ĩlevenĩ kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ akamwathũkĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya Wiper Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma wodinĩ ya Syokimau Mũlolongo, Daniel Mutinda Ndwĩki, nĩwaweta mo ta atongoi ma Ũkamba meenda ndongoi ya Azimio Raila Odinga akiny'a mĩthyũmũ yake ya ũteti wa ũlei kĩlĩonĩ ũyumbe kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ wikendi yũkĩte. Evikĩa kũtangaasĩa mbaĩ ya Mũkamba Sanzu kana nĩwamwathũkĩa na amwilĩla moko mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa Azimio kula nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027. Ũteti ũũ wa ũlei wikendi ĩĩ welekele mũtaanĩ wa Kibera kwĩ ũnĩ. Lakini ngewa ya kũatĩanĩa blindly, sisi tũikwenda, kana kwĩkala nthĩ tũpangwe, sisi tũikwenda. Ta twĩ afuasi ta Akamba, twaisye nĩ Kalonzo, na vai kĩndũ kĩngĩ eka Kalonzo. Ona rally isi syĩkũendwa, nĩtũkwenda Raila oka Ũkambanĩ asye Kalonzo nĩwe ũkũkama president, nũndũ tũikwenda kũchesania. This time round tũikwenda ũkuana. Atĩ ĩkala vaa tũkwĩkĩthya interview, wĩtw'ĩka kyaũ, tũkwĩkĩthya interview na ũyũ, tũsiloka twĩka deputy president. Kyu kĩnathaile kyu, will not go for that. Na twĩ afuasi ma Kalonzo, na Akamba onthe maisye ũu. Kwĩanana na Ndwĩki, nĩ kana ta ateti ma Wiper mo me ĩtina wa mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na methĩwa maikwatĩanĩa nake mĩatĩanĩonĩ ĩĩ no kana kũendeea kũmĩsukuma silikalĩ yĩanĩisye syĩndũ syonthe ila yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Metho moo masyaĩtye vaya mbee ũndũ wa kwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na nzĩa ya kũatĩĩa Raila ti yetu twa State House. Kĩĩ maendeesye twĩkĩtwa check the government ĩthũkũme. Lakini nĩtwĩsĩkala nthĩ tũcalculate formula ya ũtũtwaa State House. Nĩtwonete andũ mayosa ũsumbĩ. Nĩtwonie President Kibaki, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtwonie Moi, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtũnonie Uhuru e mũsumbĩ, no twene ũndũ woosie. Ruto nĩwekalile kĩvĩla yu, nĩtũnonie ũndũ ũnoosie. Syo nzĩa isu andũ asu angĩ moosie ũsumbĩ, Kalonzo etũmĩa nzĩa yĩva? Kana emodify yĩva? Out of all those, ũyũ akavikie kwosa ũsumbĩ. Na o na wĩ o vo, MCA ũũ wa wodi ya Syokimau Mũlolongo eweta nĩ ĩvinda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩkĩe mĩtalatala ĩ mwanya kũthengeesya maendeeo wodinĩ ila syĩ na ũtonyi wa kũseũvya myanya mingĩ ya mawĩa kwĩsĩla makambunĩ na syĩ na ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ kumanwa na kwĩthĩwa ivakene na mũsyĩ mũnene wa Ilovi ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kaunti ya Masakũ na ũkolany'a mwingĩ wa koti. Nũndũ ta like this area twĩna a lot of, twĩna nafasi ya collect funds mbingĩ mũno. Nũndũ nĩ area ĩngrowĩte. We are neighboring Nairobi. Twĩna industries, twĩna development, twĩna ma estates, na twĩna big businesses ila syĩendee nthĩnĩ wa kĩsehemu kĩĩ. So nĩ mbesa twaĩle kũ make sure kana county nĩ ya collect revenue ya kwĩanĩa. Waete maendeeo vala vatonya kwoswa koti mwingĩ, ũ koti nĩwingĩvĩĩaa, na waingĩvĩĩa, ũyĩthĩa nĩwathũkũma. Kwoou nĩenda kwasya nesa, ta Mavoko, ĩka capitalizewa nesa na revenue collection, na other parts ila syĩna industries like Athi River, ila yĩ nthĩnĩ wa Mavoko, tũkasya some sehemu like Machakos na some other places, kũka capitalizewa nesa nthĩnĩ wa revenue collection. Mavoko twĩthĩwa, Masaku no yĩthwe yĩũngamie na twĩthwa na mbesa mbingĩ. Ndwiki nĩwaweta ũthũkũmi ũũ wa maendeeo wodinĩ naw'o ũtonya kwĩanĩa nesa ethĩwa nasyo silikalĩ sya kaunti nĩsyavikĩa kũnengwa mbesa syoo nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩ tene, no kana itũmĩke mbajetinĩ ila syavangĩĩwa nĩ magavana na mbunge sya kaunti. Magavana kwa kũvikĩa ũmũnthĩ no maendee kũyĩa silikalĩ ya katĩ ĩlekye mbesa sya kaunti ila nzele oyu kwa mbee wa myei ĩtatũ. So nĩtũituma wĩto kwa silikalĩ ya nene ĩnengane funds kwa county governments, kana county governments ikavikie kũthũkũma. Nũndũ enyeji aa masakũie national government, kana akũni kula makũnĩie president, nomo makũnĩie governor, nomo makũnĩie MCA. So ĩla silikalĩ nene ĩkũnengana mbesa kwa county, silikalĩ ndĩũtethya county, yĩtethya andũ mayo ala mamĩsakũie. So nĩkyo kĩeleekeke nesa, ĩla governors metya mbesa, maikwĩtya msaada, meetya haki, nũndũ mbesa ii syĩthũkũma ene nthĩ o ala masakũie President Ruto. Vilingi wa maũvoo ndilivotie kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwainĩ ũũ nthĩ yonthe yĩendee kũlilikana matambya ala mosetwe kũkitana na ũwau wa kanza. Kaunti ya Masaku yĩ na awau 400 ala maminĩte kũĩkĩĩthw'a kwĩthĩwa na ũwau ithiminĩ ila inatwaĩiw'e mwakanĩ mũvĩtũku. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneena kavinda kala wavika sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 e na maovisa angĩ mũveanĩ wa ũiiti, vala kaunti ĩĩ yakwata ũtethyo wa mashinĩ sya kũtetheesya awau kũveva kana ventilator. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Aneenea sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, kĩsesenĩ kya kũiita ũwau wa kanza, ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana syĩko sya ũwau wa kanza nĩsiendee na kwongeleka, vala ũtalo mũnene wa awau asu maumĩte ũkalĩko wa Mwala, ũndũ ũla ũkũkonany'a na kũtũmĩa kwa kĩw'ũ kĩthokoanu kya ũsĩnĩ wa Athi. Vaa Masaku twĩ na thĩna mwingĩ wa kanza. Andũ ala manadiagnoseiwe mwaka na ũsu mwaka, ala me na kanza nĩ mbee wa 400, na aingĩ ala manadiagnoseiwe 54 maumĩte Mwala. Na thĩna ũla wĩ Mwala nĩ kĩw'ũ kĩkĩ tũnyw'a kuma ũsĩnĩ witũ wa Athi. Na nĩkyo tũkwasya national government ĩsisye ũndũ vatonyeka tũthũkũme ĩmwe, na nĩmanambĩĩsye commission tĩmanye ũndũ tũthambya ũsĩ ũsu andũ maitũ makyowa. Nũkwĩ vo, ngavana nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ na kũthimwa na kwĩsya ũwau ũsu kwĩ tene nĩ kenda kũkwata ũiiti. Ndaweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaĩla nĩ kenda kwaĩlangya ũiiti sivitalĩnĩ ũũ na kũĩkĩĩthya kana vai na ũmwe ũasya thayũ kumana na ũwau ũũ wa kanza. Namo andũ maitũ ndimatavya, weew'a kĩndũ, semba sivitalĩ woneke nĩ ndakĩtalĩ. Nũndũ wamanyĩka tene, o na wĩ na kanza no ũiitwe, lakini wekala yatembea kĩla vandũ, vembw'a ve vinya. Vembw'a ve vinya mũno kũiitwa. Ve andũ nĩmweew'a nini ĩla nene kũkũ ĩdiagnosĩtwe nĩ kanza ya nondo. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala wakwata ũtethyo wa mĩio ya ũiiti ya lato wa milioni 30 kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ya nthĩ ya Germany ya Malteser International, nĩwaendeea na ũkũlya ngwatanĩo ingĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masaku na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na kũete maendeeo, ndaumbũla kana vai silingi o na ĩmwe yĩtũmĩka naĩ ĩla ĩsangĩtwe kũtetheesya ene nthĩ ma Masaku. Kĩla ngwasya, nĩenda kwĩa donors, ithyĩ vaa Masaku, mbuluvu ĩla ĩkũetwe no lasima ĩtũmĩwe ũndũ yaĩle ũtũmĩwa, nũndũ ii nĩ mbesa sya andũ ma Germany maumĩtye tax. Isu nĩ tax syoo syũka vala tũĩ, na kengwĩ andũ no maolwe mbesa syoo syũke itetheesye andũ ma Masaku, nasyo vaa Masaku mbesa isu nĩsyaĩle ũtũmĩwa nesa nĩ kenda maetendee na ũmanenga moyo wa kwenda ũtũthũkũma. Kwoou syĩndũ isu syonthe matwĩkĩe Masakũ, equipment ĩno maete, matũtrainĩe andũ maitũ ma emergency services. Ũmũnthĩ, mũndũ ũtonya kũemwa nĩ ũveva kana akakwata accident, twĩ na andũ matonya ũtetheesya mũndũ ũsu. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ ene sianda kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya Malteser International na mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Before the last election, we as a county did not have this. We did not have development partners being invited, being approached, being engaged to come and partner with our government. Before the last election, we did not have healthcare sector being given priority as it is now. As ambassador of the Order of Malta in Kenya, I'm very happy that we managed to bring not only a very important group of managers responsible of Malteser International here, but also to manage to hand over very important items which will help you to secure the health of the people of Machakos. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nthĩ yonthe ĩendee na ũkwatĩanĩa kũlilikana matambya ala mosetwe kũkitana na ũwau wa kanza, na ũla wĩthĩĩtwe ũnyamaĩtye ene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa. It is my hope and urge that cancer is still a major challenge in the world. Our people, please go and get tested. If you are tested early, you are likely to survive. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House, ũla wĩ ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. O na kwĩthĩwa ve amwe ma amanyĩw'a manakwatie ũtethyo kũũngamĩwa masomo moo nĩ ikundi kĩvathũkany'o isionĩ mbingĩ, yu nĩvatonyeka vakethĩwa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala meenda ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa kĩsomo kyoo. Ũu nĩ kwĩanana na mũtetheesya wa kamishona kana Assistant County Commissioner wa Matũngũlũ Philip Kisua na kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge, ala makũlya alimũ na aũngamĩi kana aũngamĩi ma masukulu kũtetheesya ve ĩvinda kumĩlya amanyĩw'a ala avinyĩĩe na kwĩsũvĩa kũsemba ĩvinda ya mũthya kũmantha ũtethyo. Aa elĩ nĩmendaa ĩngĩ asyai matetheew'e kũkwata ilovia sya bursary ungu wa CDF, na mũno ala mataneevikĩĩa ũkwata mwanya kana mesĩlĩte mathĩna manene ma kũsomethya amanyĩw'a moo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ĩvinda ya amanyĩw'a kũlika masukulu yĩendee na ũthela, na amwe mayĩkwatĩw'a ũlika masukulu kyumwanĩ kyũkĩte. Na ĩndĩ amwe manavikie na ũkwata ũtethyo kuma makundinĩ kĩvathũkany'o, nĩvatonyeka angĩ makethĩwa mataneekwata ũtethyo, na aingĩ moo nĩ kwĩthĩwa manaseleiwe nĩ kwĩyumĩlya, na no nginya namo mavikie na ũkwata masomo. Kwĩanana na ndongoi ila, no nginya silikalĩ ĩkĩe mĩtalatala na kwosa matambya ma ũsomethya amanyĩw'a ala matanakwata ũtethyo na maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na asyai moo mate na ũkwati wa ũvikĩa na ũmasomethya. Kuna wale ambao wakati kitu ilitangazwa, na wale walikuja dakika za mwisho, na ambapo pia tukiangalia pia wanafunzi wao walikuwa very needy, wako so needy, lakini wengine kama pande ya Matungulu na pia pande ya Kangundo, tumehimiza National Government CDF uweze kuangalia wanafunzi ndio pia uweze kusoma. Tumewaambia waende wachukue forms za application ya bursaries za CDF ndio waweze kupata ufadhili, watoto waweze wao kuwapeleka shule wiki ijayo. Kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala aweta kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩmanendaa ũtethyo wa ũsomethw'a, na ĩndĩ no ũtalo mũnini wa amanyĩw'a ala manavikie na ũkwata mwanya na kĩ kũvikĩa na amwe kũlea ũkwata myanya nthĩnĩ wa iseso ila inatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o. Na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala matiĩlĩtwe mate na ũtethyo no nginya makavikĩa na ũkwata ũtethyo wa kũsoma, na ĩngĩ kwĩsĩla ilovianĩ sya mbasarĩ na ila syĩsĩlaa ungu wa kĩnandũ kya CDF isionĩ kĩvathũkany'o. Na nĩnĩthĩĩtwe nĩ memba wa komitii ĩla ĩna identify syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nĩ kana ve syana mbingĩ ila tũnavisitĩie mĩsyĩ yoo, ila ina shortlistĩtwe, lakini nũndũ ii opportunities inaĩ nini, ii slots inaĩ nini, syoosiwe ngalĩko ĩno syana 16, na syonthe ila ina applied inaĩ syana 200 na kũu ndiũkũlasya kwa ndaĩa, CDF ya Kangundo na Matũngũlũ matetheesye syana isu nĩndĩ nũndũ nĩ mbingĩ na nineekĩte nesa masukulu. So syana isu nĩtenda syĩ masukulu nĩ kenda isome itonye kũkwata kwĩtha na maisha maseo baadaye. Nĩwaweta ta vena ũvalũku kamwe wa masukulu kwĩthĩwa alimũ anene matanavikĩe kumĩlya amanyĩw'a ala manekĩte nesa. Ĩndĩ ve waĩlu alimũ anene makethĩwa maumĩlya amanyĩw'a ve ĩvinda kenda kũmasũvĩa kwĩvĩngĩĩsana na ĩvinda na kũlea kũkwata ũtethyo wa ũmatetheesya nthĩnĩ wa masomo. Syana ineekĩte nesa itaneumĩlw'a, nĩkũlasya head teachers ma primary schools, syana syeeka nesa syumĩlw'e kũla kwĩ silikalĩ, tĩmanye syana ila syĩkĩte nesa syĩ va. Imwe nĩtĩsĩ syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na iumĩlaw'a. Yu ta yu tĩkwata ripoti kana ve o syana syumĩlw'e sinaĩ na marks o na mbee wa 400 siũtw'ĩka na nĩ orphans na ineumĩlw'a katika programs ii. Kumĩla kwa amanyĩw'a aya eweta ta kũtetheesya kũmanya kũla maumĩte na maũtethyo ala matonya kwĩthĩwa mayenda. Kwĩthĩwa kwĩna makundi maingĩ kana andũ ma ngoo sya ũlau mena wendi wa ũtethya amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kyoo na ndoto syoo nĩsyeanĩa. Ndaĩanĩ syonthe head teachers syumĩlye syana isu ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. O na yu ngũneena, syumĩlw'e kwa CDF, kwa well wishers, nũndũ o na kwĩ andũ me tayari kũtetheesya syana isu nĩ kenda itonye kũsoma, vai kĩndũ kĩngĩ mũsyai ũtonya ũnenga kana. Na syana mbingĩ nĩasya nĩ sya aka mate atwae, sya aka ndiwa, o na nau ndiwa, lakini mĩsyĩ ndĩ kĩndũ. Tĩenda syana sitũ inewe kĩsomo nũndũ vai kĩndũ kĩngĩ tũtonya ũnenga syana sitũ. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. MCA wa wodi ya Migwani Harrison Mwaluki nĩwaweta kana kyumwa twendete nĩmethĩwa maivĩtũkĩthya maovisa anene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ ĩsu kwa ene nthĩ nĩwambĩĩa. Mwaluki aneenaa kĩĩ kavinda ka kĩkalo kya kũandĩka livoti ĩtina wa maovisa aa kwĩthwa manaminie kũthũimwa mbungenĩ. Mũthenya wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ matukũ 30 na 31, tũnaĩ na ĩseso ya kũveti CEOs ala makwĩthĩa maũthũkũma katika kaunti ya Kitui mwaka wa 2022, 2027, na twamina ũmaveti ũndũ ĩseso ĩthĩaa ĩilye, nĩtwĩthĩte vano ngalĩko sya Mwingĩ tũkwandĩka report ĩũlũ wamo, na nĩkyo kĩtumi twĩthĩte vano, na ũũ nĩw'o mũthenya wa mwisho wa kwandĩka report ĩsu, na ũndũ twathi ene nthĩ ma Kitui kana mbaĩ matukũ 7, tũkethĩa tũminanie na ĩseso yu, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ngavana witũ nĩwakwata andũ mothũkũma andũ ma kaunti yitũ ya Kitui tũmendete mũno. Kwoou kĩla ngwenda kũassure andũ ma kaunti ya Kitui nĩ kana tũendee kũminũkĩlya ĩseso ya kũandĩka ripoti, na wa kwambĩlĩlya, already nĩnaandĩkie speaker valũa na approve, na twĩ na special sitting wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, na kuma vau tũkatwaa ripoti mbungenĩ na tũũmĩneenanĩsya ta members ma County Assembly ya Kitui, nĩ kenda kuma vu wĩse kwĩthĩa tũkĩthya CEOs asu na tũnenge ngavana witũ wĩse kwĩthĩa nĩwambĩĩa wĩa wa kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui. Kwoou twenda kwenda kwatha ene nthĩ ma Kitui ũndũ twamatavisye nĩ kana ithyĩ nĩtũ stick na time frame ĩla twamanengie nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwavĩtũkĩthya CEOs na CC ũla ũmwe ũtanavĩtũkĩthĩtw'e, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ngavana witũ nĩwambĩĩa wĩa. Na ngũassure andũ ma Kitui kana assembly yitũ ĩ sawa, twĩthũkũma ĩmwe na executive, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũma andũ ma Kitui. Kwĩna nzeke andũ amwe makwasya ve CEO amwe movĩtaa, angĩ matovĩtaa. Ithyĩ twĩkuĩtwe nũndũ public ĩkwasya twĩthũkũma wĩa witũ, na andũ ma Kitui makamanya ũkweli mũthenya wa kelĩ, mũthenya wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, makamanya ndeto isu syũneenwa nĩ sya w'o, nũndũ ĩno nĩ ripoti tũkwandĩka na ndinengane verdict ya ripoti oyu, lakini wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ, ene nthĩ ma Kitui makamanya ũla ũkweli. Nĩtwĩthĩtwe kuma Jumatatu matukũ 30 kũvika ũmũnthĩ tĩkwatanĩte nũndũ wa kwia mikakati ya kũtwaisya kaunti yitũ na mbee. Ũvoo ũla waneenwa wa ma CEOs, nĩtũnamavetie wiki ũũ kuma Jumatatu kũvika wa kelĩ, na twa retreat kũandĩka ripoti, na ripoti isu twĩthĩa tũitũnga mbunge mũthenya wa Jumatatu matukũ 6 na matukũ 7. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3 Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtiani yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750 264 044 kana 0722 799 388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. kĩũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Athũkũmi na ene ianda kuma ovisinĩ wa mama wa mbee mwandu Rachel Ruto nĩ manyaĩĩkĩsya lĩu wa mwolyo kwĩ ekali mbee wa 3,000 ma Kĩsaũ Kĩteta, kyathĩ kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkimwani. Nthĩnĩ wa ũtũmane wa Rachel Ruto, ũla wasomwa nĩ director ovisinĩ wa mwandu wa mbee Mwĩkali Kĩsĩla, Rachel Ruto nĩwathingĩlĩla ene nthĩ ĩũlũ wa kũtethany'a na ĩngĩ kũvanda mĩtĩ kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Caleb Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ ĩseso yĩla yatwaiwa kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkimwani, na yĩla yĩtongoew'e nĩ maovisa kuma ovisinĩ wa mũka wa mũsumbĩ na kamishena mũnene wa vaa kaũntĩ ya Makueni, William Kaimba. Aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, ovisa mũnene kuma ovisinĩ ũyũ wa mũka wa mũsumbĩ, Mwĩkali wa Kĩsĩla, nĩwaweta kana andũ mbee wa 12,000 nĩmo mekwĩthĩwa makĩtetheka nĩ lĩu ũyũ kuma mĩsyĩ 3,000 ĩla mĩvinyĩĩe nĩ nzaa. Na vala watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmenda ene nthĩ maĩle mbeta yĩĩ maatĩĩe maũtao ala methĩĩtwe makĩnengwa ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Weather kana mbua nĩyĩemie kw'o ũndũ tũ expectĩaa kĩla mwaka kenda tũkavanda tũkakwata lĩu. Lakini nĩngũkũlya andũ kenda tũendee na kwĩthukĩĩsya ũndũ serikali kũũ ĩkwasya kwĩanana na mĩvango ĩla yĩkĩĩtwe so that we mitigate, ĩtawa kũ mitigate, kenda mathara aya ma climate change maikaendee na kũtũathiri ta andũ ma Ũkamba. Kwoou o tũendee mikakati ĩla yĩkĩĩtwe kenda tũ mitigate climate change, nĩtũkũlya Akamba maendee na kwĩtĩkĩlana na mikakati ĩsu. Kwĩanana na ũndũ tweeka ũmũnthĩ, kwĩ na andũ aingĩ me na nzaa, na nĩtũendeea vala tũtonya vamwe na afadhili ala twĩ namo, kenda wĩthĩe twanengane lĩu vala tũtonya ta ovisi wa First Lady, nũndũ muradi ũmwe witũ ta ovisi wa First Lady twĩwĩta Mercy Works, nĩ kũtethya na disaster response, kana lĩu kwa family 3,000. Twĩo tũnengana mwingĩ, lakini ĩtũũka ĩngĩ, so ĩtwanengane 3,000, ĩsu twĩ hope nĩ kũvikĩa andũ 12,000. Kamishena wa kaunti ya Makueni, William Kaimba, nake nĩwaweta kana mĩsyĩ mbingĩ kaunti ya Makueni nĩyĩendee na kũvevetwa nĩ nzaa, na vala waweta isio kauta ila mbinĩĩe mũno nĩ mũnyao na nzaa vaa kaunti ĩno. We have some families, some households that cannot feed themselves, are not comfortable feeding themselves, or are not able to feed themselves easily. But as you can see, there was almost 75% failure of rainfall. Areas most worst hit is areas of Mukaa, Areas of Kimakiu, Kalanzoni. Ĩtambya yĩĩ ya ovisi wa mũka wa mũsumbĩ kũnyaĩĩkya lĩu kaunti ya Makueni nĩyakwatwa vanene nĩ Doctor Morris Wambua, ũmwe wa asomi na atai ma maũndũ meũkonya ũkwati vaa Kenya, na vala wenda atongoi kuma ĩlembeta ya Ũkamba kwosa ũndũ wa kũkitana na nzaa ĩla yĩkw'o na ũito ũla waĩlĩte. Ndikũlya, ndiasya kana mbua kũũ Makueni nĩnafeli, almost 70% ya mbua kũũ yĩivo. Kwoou yu ĩla mbua 70% ĩtevo, twĩthwa na almost crop failure ĩla yĩ ĩũlũ. O na kĩla wĩvo yu nũndũ ũnatilwe nĩ mbua ũyĩkĩka kĩndũ. Kwoou nĩvo tũkwasya, o yu nĩtũ need kwĩkala nthĩ, andũ masũanĩe ũndũ tũtonya kwĩka na ũndũ tũtonya ũtetheesya andũ kwaitũ nũndũ wa nzaa. Sisya yu syana nĩsyosyoka sukulu, kwambĩĩa Monday form one nĩsyũthi, na ila ingĩ ninaendie, na kũingwa fees, na ũlĩu nũfailĩte. Kwoou vaa twĩ need ũtethyo mũnene vyũ, mũno vyũ, vaa Makueni nũndũ wa nzaa ĩla ĩkw'o na kwosa mbua. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbooni, kaunti ya Makueni. Silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũĩmi yĩna mũvango wa kwambĩĩa kũseũvya mbolea nĩ kenda kũolanga ngalama ya mĩkalĩle kwa kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu. Mithika Linturi, minista wa ũĩmi, aineena ĩtina wa kũtambũka kambuninĩ ũmwe wa ũseũvya wa mbolea kũya Dodoma, Tanzania. Ayasya silikalĩ nĩkũthooa mbolea kuma Tanzania kwa ĩvinda nĩ kana yambĩĩe ũseũvya wa mbolea ĩĩ vaa Kenya. Boni Mũtisya ena ĩ ngewa. Atambũkĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania nthĩnĩ wa kĩwanda kĩmwe kya ũsyaĩthya kana kũseũvya mbolea kana fertilizer. Mwandĩki mũnene mũveanĩ wa nĩma na ndĩthya vaa nthĩ ĩno ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwaweta kana vena mũvango mũseo na ĩngĩ kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana vaina ngarama nene ya kũete mbolea kana mvũũ nthĩ ĩno ya Kenya. Na nthĩ ya Kenya nĩkethĩawa ĩyumya mbolea kana fertilizer kwĩ nthĩ mũtũi ya Tanzania na mathooa maseo, na ala mekwĩkwatĩw'a kũola ũkwati na maũndũ maingĩ ala maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Kwangu, hata ile gharama ya, ukiangalia, ya kubeba fertilizer kutoka Belarus ama kutoka pande gani ya dunia, na the time ambayo inatoka, ni gharama tutareduce, sababu hapa Tanzania, kwani si ni kufika hapa Mbooni na truck na kuchukua na kwenda? Kwa hivyo gharama itaenda chini. I am confident because of the source of cheaper raw material, the distance from here to our country, and of course, being partners and members of the COMESA region, the East African Community, there are other things that we can discuss and be able to give each other support and to ensure that we have available cheap fertilizer for our farmers. Kĩĩ aweta nĩ kĩeleelo kĩnene kya kũmantha vala nthĩ ya Kenya ĩtonya ũkwata mbolea kana fertilizer na mathooa maseo kwĩ aĩmi, na kana ena wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa mbolea kana fertilizer ũla ũtonya ũsyaĩthw'a na kumw'a nthĩ mũtũi ya Tanzania kũetwe vaa Kenya. Subsidies cannot be sustainable. Ndio unaona sasa tunajaribu kukimbia kila pahali kuweza kujua ni vipi tunaweza kuzalisha mbolea ambayo itaweza kupunguka zaidi ya ile bei iliyoko katika masoko sasa. Na ndio sababu ninasema kulingana na yale nimeyasoma hapa, kuna matumaini tutaweza kupata fertilizer na bei nafuu, sababu the comfort ni ya kwamba hii fertilizer inatengenezwa na samadi na hii raw material yake ni cheap, na kwa hivyo hiyo mix ya ile fertilizer ingine ukiona kama ni 50-50, then it means ile gharama already imeteremka na kiwango ama asilimia zaidi ya 30. Yu aĩmi maendee na kwĩyũmbanĩsya na kweteela mbua ĩngĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kua myei kauta yũkĩte. Eweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũteea aĩmi mathooa ma nthĩ fertilizer kana mbolea, na kũvikĩa ĩla ngalama ya vũũ kana mbolea ĩkavikĩa na ũtheea, nasyo ilovia ikũtũmĩka nthĩnĩ wa maũndũ angĩ ma kĩũkwati vaa Kenya. Itatubidi tukae chini, tuangalie na tuone vile tutaweza kujipanga ili in another few months tuweze kuhakikisha ya kwamba by the end of the long rains that we are witnessing in the country in another one month, tumejipanga ili mwaka ujao tuweze kuhakikisha ya kwamba tumepata fertilizer ambayo itaenda chini ya hiyo kiwango cha shilingi 3,500, na ili pia sisi kama serikali tuweze kuondoka kwa mpango huu wa subsidy, sababu tukiweza kupunguza gharama ya mbolea, basi hizo pesa zinaweza kupanga ama kutumika kwa mipango ingine ya kuendelesha taifa letu. Ũneeni wake ũyongelwa ũito nĩ minista mũtetheesya mũveanĩ wa ũĩmi nthĩ ya Tanzania, vala maweta kana ngwatanĩo nzeo ya kambuni ya kĩene vamwe na nthĩ ino syĩlĩ ikatetheesya aĩmi kũkwata fertilizer kwa thooa wĩ nthĩ, na kũtetheesya kũnenga aĩmi fertilizer kwa mathooa maseo kenda kwongelanga ngetha yoo. Sisi kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea, na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu huyu ni mwekezaji, lakini vile vile ni mfanyabiashara, kwa hiyo anayo room pia ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyapata masoko ili kuendelea kukuza kiwanda chake. Kwa hiyo sisi katika namna yetu ya urafiki na ujumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, nafikiri haya mengine yako ndani ya uwezo wetu kuzungumza na kukubaliana, kwa sababu sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Waziri hapa na huyu mwekezaji, siku ile nitakuja nikibisha milango hapa kuomba fertilizer ama kununua, nipewe nafasi niibebe, sababu ni ya bei ya chini. Inaonyesha ya kwamba inajaribu, inatengeneza udongo unakuwa mwema zaidi. Kwa hivyo, sababu ya huo uhusiano mwema, watufungulie tuweze kuipata, ili tuweze pia kuwapea wakulima wetu waweze kuzalisha chakula, na tukiendelea namna hiyo, tutaweza kupata manufaa ama vyema yanaonekana kutokana na uhusiano mwema kati ya nchi zetu mbili. Na itanibidi mimi nikae nimweleze rais wetu yale nimeyaona, na niwaambie Wakenya wawe popote pale, wawe na ile hope ama matumaini ya kwamba shida yetu ya mbolea ambaye ni kidonda sugu katika taifa letu tutaweza kuimaliza hivi karibuni. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwaweta kana vai mũmanyĩw'a ona ũmwe kuma kĩlĩonĩ kyake na ala meũlika junior secondary ũkwĩthĩwa ayĩva fisi ona silingi ũmwe. Aneena sukulunĩ wa Badi Twalib Junior Secondary ĩtina wa kũkwata maũvoo kana mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu nũkwĩthĩwa ayĩtya ilovia kana asyai kĩmanza kya ilovia. 100 lockers na 60 already zimekuwa delivered, ambao ni hizi 160, na bado twaendelea. Standard rate ya wanafunzi, standard rate ni 120. Mimi ninawaletea lockers 160. 120, kuna 40 ninakuwekea. Ukitaka kubembea, funga kamba ubembee nayo. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma mĩkaawa mũsyĩnĩ wa Kitui, Kitui Hotels Owner Self Help Group, nĩyakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaĩlya na kũthesya mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ kana kwaĩlya ũtandĩthya wa mĩkaawa mũsyĩnĩ ũsu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, Peter Mũthui, measya ũtandĩthya wa mĩkaawa nũtheete kwa kĩwango kĩnene mũsyĩnĩ wa Kitui kumana na mawĩthyũlũlũko mate ma kwendeesya. Ngwatanĩo ya ene mĩkaawa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene Peter Mũthui nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũseũvya mawĩthyũlũlũko ma mũsyĩ wa Kitui kwĩsĩla ũtheu kĩeleelonĩ kya kũtetheesya kũkĩlya viasala ya mĩkaawa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kumana na mawĩthyũlũlũko mate ma kwendeesya ũtandĩthya wa mĩkaawa mũsyĩnĩ wa Kitui ũendee na kũtheea kwa kĩwango kya ĩtheo kumana na ũnyivu wa athoi. Na ithyĩ nĩtũmbanie andũ ma hoteli Kitui, twĩ na mũvango wa kũsyokeanĩa tũtw'ĩke kĩndũ kĩmwe. Mũvango ũla twĩ naw'o nĩ kana andũ onthe ma Kitui ala me na hoteli, twenda kũtw'ĩka kĩndũ kĩmwe, tũneene wasya ũmwe, kenda tũkatonya kũtetheka nĩ silikalĩ ĩla yĩvo. Kĩtumi kĩnene kya kwanzĩsya nguruvu ĩno, o nĩ kenda twoombana, wĩthĩe no twaandĩke kana tũkaneena ta tũ need a proposal to the government ya Kitui, wĩthĩe no matũseũvĩsye vandũ vaseo va kũthũkũmĩa. O na wĩ o vo, atandĩthya nĩmaweta kumana na kũtheea kwa kĩwango kya viasala ũũ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmakwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa wosany'a wa koti kũthĩnĩkĩa ũtheu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana kumana na kwĩthĩa mayĩĩva koti kĩla ĩvinda, nayo silikalĩ nĩyaĩle kũseũvya mawĩthyũlũlũko maseo ma ũtandĩthya wa mĩkaawa. Na nũndũ yu twĩ na challenges mbingĩ mũno, mbee wĩkĩtye kũla tũũthũkũmĩa, akũmwe kwĩ na syoo, na isyoo syĩ na kĩw'ũ kya kũkũna, mũndũ amina kwĩtethya, kenda ũkethĩa nĩkwethĩa na environment nzeo, ĩla kyoo kyeethĩa kĩte na kĩw'ũ kyanu nĩkũnyungaa naĩ, na kwĩthĩa wethĩa ve ũteli wĩ vakuvĩ nĩwavekitiwa. So, mũvango ũla twĩ naw'o ithyĩ nĩtũkwate working environment ĩkĩtũveva ithyĩ ta andũ ma ũteli, na yu tũikwatĩanĩa na ala stakeholders ala makuhusu ũteli, twake ĩmwe. Ngwatanĩo ii maineena na Mũtongoi TV nĩmakũlya atandĩthya ala angĩ ma mĩkawa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatalikĩte ngwatanĩonĩ ii kũkwatana namo no kana kĩo kyoo, na mũno mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla ta atandĩthya ma mĩkawa kwĩvũka kwa mĩtũkĩ nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kũkwata ũsũngĩo wa mũthya. Challenge ila twĩthĩĩtwe tũipĩtĩa ithyĩ ta andũ ma hoteli nĩ biashara kwĩthĩa yĩ nthĩ, na kwĩthĩa nĩtũũvika vandũ ũkethĩa andũ aingĩ nĩmekũvika vandũ ũkethĩa nĩmekũemwa nĩ kũĩva rents, nĩmekũemwa nĩ kũĩva athũkũmi nũndũ wa kwĩthĩa biashara yĩ nthĩ. Nakyo kyonthe nĩ kĩkosĩtwe nĩ environment nthũku ya wĩa. So, tũkũlasya serikali ya kaunti ya Kitui, Doctor Malombe atũsyaĩĩsye mĩvango ĩla ũvangĩthĩtye twĩsĩ nĩ mĩseo, na twaĩ na kĩeleelo nake tũimũsakũa, nĩtweesĩ, nĩnwĩsĩ kĩla wĩkaa na nĩtwĩsĩ ũndũ ũtonya kũtwĩka. So, vaa mbee twĩ vaa nũndũ wa kwĩta andũ ala onthe me katika biashara, not only hoteli Kitui, ona ala meũkũna biashara Kitui town. Twĩthe na ũmwe wa kũkwatana so that nĩtũtonya kũcomply na mĩao na syĩndũ ila serikali ĩvangĩte ũtwĩka nĩ kana wĩthĩe naitũ nĩtũũthi namo nesa. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ve na vata wa kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũthĩnĩkĩa thĩna wa atandĩthya aya ma mĩkawa vaa Kitui ĩvindanĩ ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ wĩthĩĩtwe wĩlivotewa kaũntĩnĩ ya Kitui. Nĩtũkwenda kũkwatana na ikundi ingĩ sya mahoteli kuma kaũntĩ ila ingĩ. Nĩtũkwenda kũndũ kũngĩ ta Eldoret kana Nakuru, andũ ma hoteli makwatanie. So we want to have a national linkage kana mũtalatala wa kũkwatana na ikundi ila ingĩ mpaka national level kana tũtetheke as a group. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nyie nakwĩa ona ngakulumany'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũ nĩwekanga na amaku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yamba unguru unguru. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, ivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Meme na syĩndũ syoi sya nzeve. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee. Ene nthĩ ala mathũkũmĩaa kĩsesenĩ kya ũkui kĩla kĩ Ũkamba wa Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ĩla ya katĩ kũmaĩlĩlya kĩsese kya ũkui kĩla maweta ta kĩthĩĩtwe kĩlekelw'e na kwanangĩka mũno. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa mũũngamĩi wa kĩsese kĩĩ kya Mwala, Kĩĩo Kihara, ũla waelesya soko ũũ nũkosete mũtaũ kana mĩtaũ ya ũtwaa kĩw'ũ kĩna kĩko, ũndũ ũla kĩw'ũ kyu kĩsĩlaa kĩsesenĩ kĩu kya ũkuĩa na kũlikĩla ũthũkũmi woo. Yu, kwa masyĩtwa nditawa Kĩĩo wa Kĩala, kana Rasta mwene stage Mwala. Kwa ndaĩa tũyũkũlya Mheshimiwa witũ Kawaya, kĩw'ũ kĩĩ watwĩkĩĩie kĩseo mũno, kĩtethetye andũ mũno. Kĩla tũenda, twenda ũkatũseũvĩsye kamũtaro nũndũ vaa stage vokie ndaka mbingĩ mũno. Twenda atũseũvĩsye kamũtaro wĩthĩe ĩkavĩtya kĩw'ũ, weethĩa ngalĩ iũmanya kũũngama nesa nĩ ndaka ĩla yĩ vaa. Yu tũyũkũlya kwa ndaĩa Kawaya ũka ũtũseũvĩsye vaa Mheshimiwa. Ĩĩ. Ti ndaka syĩvo, no yĩthĩa ngalĩ vayũngama, ndĩmanya ũngama nesa. Yũnga, ona mbilia no siũteta, na kĩla kĩngĩ ũkaitũseũvĩsya muunĩ vaa, andũ methĩna mũno, ambilia meteelete ngalĩ ĩsua. Ĩĩ. Shedi voke matwakĩe sya kwĩvitha sua andũ maendete. Kũngĩ twonaa stage sio nzeo, andũ mevithĩte o muunĩ, mĩtaũ yĩ o nzeo. Yu tũyũkũlya, oke atwĩseũvĩsye wĩthĩe twekala o vandũ vaseo ta andũ make.